Berhasil. Ya, awak meukat nyoe thon. Oke lah, tapeugah nyoe 3 thon nyoe golom berhasil. Tapi 4 tahun ke depan. 2017. Nah. Kan 2017 tu. Ai, dengan lagèe lôn han teumé rata lé kadang kan. Lagèe Jalil masih usia muda. Anak-anak masih kecil-kecil. Lagèe lôn jana leupah lé, lôn aneuk tika glah dah. Paling-paling kon cuco lôn. Tapi ini kan kebanggaan kita untuk daerah. Dan minta 300 meusaboh kan na pu tangkot tu peugah. Itamong kapai-kapai padub droe ureueng keureuja awak teungoh, bukan muat. Meunyoe ka na peue imè ka item gob. Meunyoe ya intat ija keunoe lôn peugah. Teuh iwoe dari inoe peue ipo. Maka rugoe lôn peugah. Mau jo keunoe ya meulaboh ya intat ija, tok keunoe ipeudeueng ka ipo. Laba kapai item tamong. Mau jo dia panjang tamong inoe. Meupeu umbek yo, jo pike boh. Peue sektor nyang jeuet tapeuék inoe lam kapai. Peue na? Tapeugah taandalkan kelapa cengkeh padum, padum neuk. Oh, padum neuk, ya, ngan sép mu. Sawét cit ka na pabrik droe jih, ka utang droe jih. Untuk masyarakat kan tak ada apa-apa. Maka luar biasa ni bikin teman. Ting nak itu. Programnya soe nyang mencanangkan kok gét tak program. Kok bak buet kamoe ujong tangan. Lôn pernah lôn klik-klik lé. Watèe nyan lôn sorot masalah Otsus 2008. Lôn sorot Otsus 2008 kan tender tingkat sa, mandum tingkat sa. Lôn sorot. Sehingga jih magét ngon tingkat sa terakhir nyang bahwa tender tingkat dua. Akhirnya dijok 60% tingkat dua. Otsus. Mana tingkat sa mandum, Bang? Di mak laju di tingkat sa ni. Nda lain peugah fiktif lah. Malah ipeubloe kan? Paket ipeubloe je. So na pen kan na buet watèe. Jadi, oh, masa di dah. Dunia, lôn wacanakan watèe nyan, lôn hadirkan bupati watèe nyan untuk na lampôh rata rumoh sekolah. Peue peugah bupati, bèk rata rumoh sekolah, rata masyarakat aju. Maka bupati mantong singgung jih untuk rata masyarakat aju. Oh, karena komitmen watèe nyan, beuna keubon rata, rata rumoh sekolah, tapi komitmen bupati watèe nyan, rata masyarakat beuna keubon. 2 hektar saboh. Maka bupati mantong diklik droe jinoe jih mantong beuprinsip, aneuk karet nyan bagi meurata masyarakat. Hana duri brok, hana brok kan. Maka peue keu pihak korban tu, ahli pula ban 2 thon ka patah bak dalam tadi. Kan, maksud jih, yue bagi masyarakat bèk kelompok nyoe, kelompok tani nyang jok dua belah tu, 50 droe saboh kelompok, 10, 30 macam dua belah kan. Apa nyang tiga untuk masyarakat secara merata nyan hana mungkin. Mana kelompok tani nyoe kan kaedah cit dia fikir kan, ka meuleubeh kita peugah. Ha, watèe nyan komitmen bupati lagèe nyan. Maka, kana 74 boh kelompok ka jeuet deh. Cok ukeue ramah 74 tu. Cok ukeue ramah 74 tu. Ka rata nyan mandum. Ya. Ha, nampak. Cukup lagak. Malah nyang tinggai teungoh lôn mikir boh sinoe, teungoh lôn harapkan sinoe, di nyang teuusul sinoe. Mohon alokasi anggaran otsus tahun 2010 untuk membuat peta potensi se-Kabupaten Aceh Barat. Nyoe peta potensi. Nyoe hai ureueng Bogor. Oleh nyan, mohon alokasi dana otsus tahun 2011 untuk penggalian drainase batas kabupaten, batas kecamatan, dan batas gampông. Malah mohon alokasi dana otsus tahun 2010 dan seterusnya untuk insentif teungku di setiap desa sebanyak 321 gampông kali 2 juta kali 12 bulan, 7 miliar 700 juta. Malah mohon alokasi anggaran mulai tahun 2010 dan seterusnya dari anggaran otsus untuk pembebasan tanah, pelebaran jalan, sehingga jalan tidak sempit seperti hari ini. Malah mohon alokasi anggaran untuk sektor pendidikan, peserta didik dari SD, MI sampai SMA, proses belajar mengajar dari jam 8 sampai jam 16 WIB. Oleh identifikasi kendaraan dinas sesuai dinas instansi dengan nama dan logo. Nyan sabab bèk mè-mè moto-moto parti-parti awak teupeu, moto-moto dinas, ha. Dinas Perkebunan, Dinas Kehutanan dan Perkebunan. Kepala Dinas Komunikasi, Kepala Dinas Jonaka, mana pun saya, bungkuléh nyang dulu. Pun ke, ini hana mè parti lé. Hana mè meudang gaan. Habéh minyeuk, habéh peugöt ngon péng daerah lom. Ini cok péng SPPD. Cok wang minyeuk ikan tu. Kepentingan kon kepentingan jihnyan, yang pribadi. Orang DPR kan cit. Ketua Komisi A, Ketua Komisi B, tuléh bak bintéh moto. Tép sikreut. Itu hana salah gunakan tapi itu bukan. Jadi lôn kali, nyoe lagèe seulama nyoe, Bos. Nyoe dipeugöt peta potensi. Nyoe meunyoe han salah sekitar 5 miliar ka sép péng. Peta potensi. Dari sektor peue? Peta potensi nyoe bisa teudeteksi rata teumpat dibor mandum. Teuluwa Aceh Barat dibor mandum. Nyoe tanoh nyoe cocok bak kruet, tanoh nyoe cocok bak kuyueng, cocok bak sawét, cocok bak peta potensi berarti bumi. Bumi. Tanah maksudnya. Oleh nyoe na tambah meuh, nyoe na tambah intan, na tambah macam-macam, na teupeu mandum. Geutanyoe ka hana seulama nyoe. Ya. Hana teupeu lôn peugah. Sehingga jih meunyoe tapula bak pisang nyoe, paksa tanyoe pula pisang, pakon hai rayeuk-rayeuk pisang, padahai hana cocok pisang, inong cocok bak gelundong. Contoh lah, bak ubi, pakon hana leumpok bak ubi. Nah. Mai tanyoe, itanom bak tanoh klét, mana leumpok. Ha, cuba takalon di lekon bak tanoh gunong nyoe, watèe tareubôh, cra leubeh, mangat leubeh. Inoe tabloe tamita meusaboh hana teumé ni. Kenapa? Potensi tanah tidak tahu bagaimana tanah yang baik untuk tanam kedelai gitu. Nah. Tumpak meunyoe ka tapeuta nyoe, Bos. Weueh keubeue meupat tapeuduek. Nyoe tanoh nyoe gèt cocok untuk weueh keubeue. Mupu mandum, mupu mandum. Awaknyan na pakai heli segala macam. Nyoe dilèe sekitar 5 miliar. Nyoe paling tinggi dah peugah 10 miliar nyoe dah peugah. Awaknyan dipakai heli dibor sama likot-likot moro dibor dulu. Masa boh nyan. Rata desa dibor dulu. Sehingga tateupeue meunyoe na kandungan lom leubeh jiôh di dalam jih, jih. Ka jiteupeue cit ju, meunyoe untuk tanaman ateueh nyang ka mupu pula, kan cukup gèt untuk daerah nyan. Sehingga hana tanyoe paksa, nyoe seulama nyoe tanyoe paksa. Inan cocok bak sawét, pula bak getah. Idéh cocok bak getah, pula bak sawét. Lagèe Sapindo, peugah hai pula getah na. Ya. Hai pula sawét na. Di Telaga Sari ka tok Belanda cit. Na pula getah. Nyang pula bak sawét. Tu lé ôn jih. Kan le that, ya. Habéh tu lé. Maka hente mubah. Mana bukan tanah dia, bukan lahan itu. Nyang paling gèt nyang usul nyang lé lah. Nyan nyoe termasuk akal that. Ini bak salah tu peugah, uroe-uroe makanan dia uroe-uroe. Cuba mita ubi kayèe, na nyang leumpok nyoe. Ha? Lam 10 boh tumpok di peukan nyan, tameudeume meusaboh untuk nyang bisa meuruah, apa, hana tateumé lé. Karena tu faktor tanah. Nyang na, kalaupun na nyang leumpok, nyang itanom di tram di bak tanoh gunong. Ha, nyan ada nyang leumpok. Hana tateumé pajoh inong pih. Maksudnya, lagèe boh nyoe, boh reunanda, tiep mita peukan, hék teuntang tanoh. Ya. Padahai na tanoh tanyoe nyang gèt bak reunanda. Silahkan masyarakat pula reunanda tu. Tinggal pemerintah jok. Bila boleh tak plot lahan itu khusus buat reunanda. Reunanda. Pun na 5 hektar, bak 5 hektar nya. Tak kira kan masyarakat jok modal pun lahan. Jadi seulama nyoe bèk tapeugah takirém ekspor boh reunanda. Untuk dayang baju, nah. Jadi nyoe meunan, ya. Nyoe lagèe boh puh, boh kerangkeng. Ya. Di Samatiga. Ya, boh. Kalau teupula ka timoh. Inoe dayah tabloe 30 ribèe di kilo, mang ka demam dia tu. Di Samatiga, nah, ban bisa, di thèb. Bisa udép kerangkeng tu. Di Samatiga, boh, ban di thèb. Oh, manyan yang luar biasa, eh. Tapi nai lapang, dia keumeutubang saya kat sini, bak rumoh jih. Saya kat sini. Ha. Saya di PK, bak rumoh jih. Nyoe bibit raya bak angkat. Muboh tak. Kadang hana cocok sampai dinan. Cocok Samatiga dia. Iya, iya, iya. Bukan kan. Kan item bantu barang nyan cit. Na daerah item. Lagèe boh anggur boh, na deungoe lé anggur. Ha, iya, iya. Di Jongka kan cukup lagak anggur. Mana pui nya? Ya. Cukup lagak anggur nah. Bak leuem segi, leuem segi pula masyarakat. Cukup lagak sidat boh anggur. Kan hana lagak dah, cuma nyoe hana dah. Hana pikir ha udép, ha udép, ha udép. Mabök peudang ha udép. Ha. Meunyoe memang kon tanoh jih, cit ha udép. Cit ha udép. Ka beutôi nyan nyang paling jeuet tekankan itu. Biaya dalam peneliti nyoe peugöt peta potensi. Ha, peta potensi tanah. Tanah pertanian umpamanya kan. Jadi nyan ngon awak IPB Bogor, awak nyan lengkap ngon heli segala macam, laju disurvei seluruh Aceh Barat. Ribô tuju kubang kubung. Cukup dana 5 miliar ya. Dilèe 5 miliar, inoe ada damah bacut. Mana khusus sabung ubat tulak bos. Mau usul lubeh. Nyoe mantong 5,3 triliun tu, ha, ipabeh pih usul. Betul lah, tahu usul ada boleh. Betul lah, tahu usul yang betul lah. Yang penting pemerintah pun harus betul pergi luar di sana, nah, guna lobby tadi. Jadi, ka beutôi, beutôi. Jadi, nyoe na harus turun kan doa Allah nyoe. Boh. Ikei kong buah, itu miam teumé nang teu nyoe keubah kokok. Hana masalah tu. Yang penting harapan si ulôn bunoe, yang penting Pak Jalil bèklah geuangkat masalah lé. Lôn peugah meunyoe nyan rencana droe untuk neusempurnakan droe neucok keberanian untuk peugèt progres laju. Neujok tempo sibuleuen siteungoh bak petani harus lengkapkan nyan. Adak barang gaki mantong kira jadi han berubah di arti jih hana mungkin dipeugah bèk. Tapi beubeutôi-beutôi lagèe nyan. Halo, assalamualaikum. Lôn siat keunoe lôn marit ngon empat. Geupreh kira-kira 7 menit tu, lôn di armada lôn. Oke, oke, oke. Makasih. Jadi, nyoe keuh hana payah jadi dah. Bola hana. Bola hana. Cuk bèk kalah keuh. Nyoe boh cak, lôn kon lôn lakèe. Lôn peugah nyoe lagèe nyoe. Sebenarnya kalau droen ka neuakui itikad baik Pak Jalil itu sebenarnya nggak ada masalah. Tapi lagèe haba bunoe, jadi kon juga merasa, kok pembohong pajoh péng meuratus-ratus juta, ha? Dinas juga ada makan uang. Kok jitu ulôn? Itu kan ada, itu ini keadilan ni Pak Ulun. Beutôi bang, lôn kunci. Ka jeuet. Cuma nyoe kon lôn peugah droe yue, droen hana urusan. Ulôn jak lakèe nyoe kesiapan Pak Jalil. Gobnyan bèk geupeugèt masalah nyoe. Kon nyan harapan lôn. Droen neupeubuet jih neucok langkah-langkah dan dengan catatan gobnyan tidak mengangkat masalah. Nah, sedangkan nyang laén ka jih, ka dikondisikan untuk droen. Polisi ka dikondisikan. Nyoe peue awaknyan jak peuntak, droen tukang meurangak, tukang klik, ka awaknyan jak peuntak ka hana jih. Walaupun bama 70 juta. Droen tukang klik hana sapeue, ma pane na, ikei kon peureulèe cit bak binéh bacut. Jadi nyang ka jeuet lagèe nyan Pak Jalil. Nyoe lôn lakukan. Nah, lôn lah. Nah, enteuk lôn terus terang lôn peugah. Nyoe oke peugah pajan, jeuet lôn jak pulang mak droen mandum. Nah, lôn demi Allah han kucok sigohlom droen jok ulôn. Nah, boh. Ba, bèk hana peue klik oto, oto kueng mantong nyoe. Jadi ka jeuet nyan, boh, nyang keu meunan. Teungoh beungoh kujak bantu juga peugah. Huh? Kadang tu na ijak kebijakan dalam proses di Jepang, oh, umpama 2 uroe, 2 uroe, lôn beureutan lom nyan. Huh? Sakét kujak lé, huh? Makasih. Huh? Oke, terima kasih. Numpu apa lah, nah. Beutôi.